Ndewo kedu. So we're still learning Igbo words. Okay, one Igbo word a day. All right. Okay. Okay, try and say it if you know it already. Okay, what is it? Okay, ihe bu ihe. Ite. Okay, well done. If you knew it. Ite. Okay. Anụ ọkụkọ dị n'ite. Anụ ọkụkọ dị n'ite. So anụ ọkụkọ is chicken. Anụ means meat. Ọkụkọ is chicken. So anụ ọkụkọ just means the chicken meat, basically, okay? So anụ means meat. It can be meat of anything like beef, goat meat, lamb, sheep, okay? Then when you add the animal next to it, we know which particular animal you're talking about. So anụ ọkụkọ, chicken, okay? Ọkụkọ itself is chicken. Anụ ọkụkọ, the meat from the chicken. Anụ ọkụkọ dị n'ite. Kedu okwu ị chọrọ ịmụ? Dere me na comment. Oh, what word would you like to learn? Write it in the comments. Daalụ o, ka ọ dị jisi ike na-asụkwa Igbo.